Ladies and gentlemen, welcome to the official post-events press conference for 169 Atkin versus Ruotolo. I'm Frank and I'll be moderating tonight's festivities. In just a few short moments, some of the event's biggest stars will be joining us on stage to talk about their fights and take questions from you, the media. If you have any question you would like to ask, just raise your hand and someone from the One Championship team will come over to you with a microphone. Now, without further ado, please welcome to the stage Kade Ruotolo and the inaugural one-woman strawweight kickboxing world champion, Jackie Buntan. และในตอนนี้นะครับผมนักกีฬาของเราก็เข้ามาเตรียมพร้อมแล้วนะครับสำหรับท่านใดที่มีคำถามนะครับสามารถยกมือแล้วทีมงานของเราจะเอาไมค์ไปให้ท่านครับท่านสามารถถามคำถามถึงซุปเปอร์สตาร์ของเราได้เลยครับ Jackie, first question for you. Congratulations. Just tell me how much this means to you. It's a lifetime of work, I'm sure, has gone into this. I saw the emotions. You were hugging Brian. Just, yeah, how much does this mean to you? สำหรับคำถามแรกนะครับผมก็คืออยากจะถามว่าการที่จะได้ชนะเข็มขัดในครั้งนี้ครับมันมีความหมายยังไงบ้างต่อตัวแจ็คกี้ครับ Yeah, I mean, I can't even put it into words. You know, I've been with Brian since I was a kid, since I started this whole journey, and being able to win this with him by my side, it feels like a dream. I can't put anything else into words about it. ครับผมตัวแจ็คกี้นะครับได้ตอบว่าการที่จะได้เข็มขัดนี้นะครับผมมันเป็นเหมือนความฝันเลยครับตัวของเธอนั้นได้ฝึกฝนแล้วก็ได้ทำการฝึกมวยตั้งแต่อยู่กับไบรอันตั้งแต่ตัวยังเล็กๆตอนนี้เธอรู้สึกดีมากๆโดยที่ไม่มีคำอะไรที่จะปริยายได้เลยครับ It seemed like a super close fight from where I was sitting. Were you possibly thinking it might not go your way, or are you confident? คำถามที่สองนะครับจะถามแจ็คกี้นะครับดูเหมือนว่าไฟนี้มันสูสีมากๆเขามีความเดาหรือว่าสงสัยไหมว่าเขาอาจจะไม่ชนะ I felt confident, you know, right from the get, right from the start when I stepped in there. I think after the first round, she was kind of playing it more defensive. I was expecting her to come and surge at me, pressure me, and by like the start of the third round, I felt pretty confident being able to do it. Everything that we've been working, I felt like I was able to see everything. Nothing really came as a surprise either, so yeah, I was confident the whole time. ครับผมตัวแจ็คกี้นะครับได้ตอบว่าตัวของเธอนั้นก็มีความมั่นใจอย่างมากครับผมที่ขึ้นไปในการชิงเข็มขัดในครั้งนี้นะครับผมในตอนแรกครับดูเหมือนว่าอลิซาเม็กสันนั้นจะเล่นดิเฟนซีฟมากกว่าแต่ว่าพอเข้ายกที่3ครับตัวของเธอนั้นรู้สึกได้ว่าแผนของเธอกำลังได้ผลเธอก็เลยมีความมั่นใจมากขึ้นและสามารถหาชัยชนะได้ในวันนี้ครับ And one for Kade. Wow, incredible overhand, right? We didn't know you had hands as well. Does this spell doom for everyone in One Championship? Can anyone stop you in this two sports now? ครับผมคำถามนี้ครับอยากจะถามเคทรูโทโร่ครับอย่างที่เราเห็นกันไปตัวของเคทนั้นมีพลังหมัดที่เรานั้นเซอร์ไพรส์กันมากๆอยากจะถามครับว่าในตอนนี้เนี่ยทุกคนที่อยู่ในเวทดิวิชั่นนี้จะต้องกลัวเขาแล้วหรือเปล่า Yeah, humbly speaking, I don't think so. You know, I'm very confident I can take anyone on in the division. You know, last fight, you know, it was more of a jiu-jitsu finish, and wanted to show that I got some hands too. You know, so I'm super stoked that right hand clicked. Got the knockdown. Probably could have finished it there, but I just can't resist the Dar's opportunity. It's always there. So yeah, I was super stoked for sure. ครับผมตัวของเคสนะครับได้ตอบว่าของเขาเองนั้นก็พร้อมครับที่จะเจอกับใครก็ตามแต่ในเวทดิวิชั่นนี้ครับในครั้งที่แล้วครับตัวของเคสนั้นสามารถชนะได้โดยการใช้เทคนิคจิวจิตสุไปในครั้งนี้ครับเขาอยากจะแสดงให้ทุกคนได้เห็นถึงพลังหมัดของเขาเหมือนกันครับผม And then Kade, another one if I can. You know, lightweight division's been a little stagnant. You've injected some new life into it. Christian Lee's back next month. Is it too soon to start talking about you with the title shot, or do you want to take it a bit slower in this MMA journey? คำถามนี้นะครับอยากจะถามตัวของเคสเหมือนกันนะครับผมในเรื่องของรุ่นไลท์เวทครับดูเหมือนว่าการที่เคสเข้ามาในรุ่นไลท์เวทนั้นทำให้ทุกอย่างนั้นสั่นคลอนแล้วก็มีความน่าตื่นเต้นมากขึ้นอยากจะถามครับตัวของเขาเองนั้นพร้อมหรือยังครับที่จะเจอกับคริสเตียนลีYeah, I'm a very ambitious person, you know, so I like the sound of it for sure. You know, that being said, it's only my second MMA fight, right? So, you know, to go straight to the belt, you know, a massive opportunity. You know, it's obviously a big step up as well. But, you know, personally, you know, I'm down. But I know my coaches, my team, everyone around me is going to be saying, you know, do it smart, get the experience in. And, you know, that's the top of the mountain in MMA, right? So might as well enjoy it as well.
ครับผมตัวของเคสเองนะครับเขาก็บอกว่าโอกาสในการครั้งนี้ที่จะได้ชิงเข็มขัดกับคริสเตียนลีนั้นเป็นโอกาสที่ดีมากๆเลยครับถึงแม้ว่านี่จะเป็นครั้งที่2ของเขาในการที่จะเข้ามาแข่งในกติกา MMA นะครับแต่ตัวเขาเองนั้นรู้สึกว่าเส้นชัยของเขานั้นก็คือการได้เข็มขัดเพราะฉะนั้นเขาก็พร้อมเสมอครับ Maybe one more. Kade, I was speaking to my friend Keith. He was saying that was a star-making performance, and he thinks you could be a future Conor McGregor for one championship. Does that sound good to you? ครับผมคำถามนี้นะครับอยากจะถามตัวเคสเหมือนกันครับผมดูเหมือนว่าในวันนี้เคสจะแสดงผลงานได้ดีมากๆเลยคิดว่าตัวของเขาเองนั้นจะกลายเป็นซูเปอร์สตาร์คนใหม่ของวันแชมเปี้ยนชิพหรือเปล่าครับ Appreciate that. Yeah, that's obviously some really big shoes to fill, but in jiu-jitsu, our goal is always to be as exciting as possible. Put on the best performances as possible, and that's my goal in MMA as well. My debut, obviously a lot of nerves going into it. It was a whole different world, and I was a little bit more cautious. My brother this time around, he's like, "Hey, we're here to make a statement." I'm like, all right, it sounds good, So really stoked to be able to make the statement. Really, all the props goes to. Well, first, all props to God, and as well as my coaches. I really wouldn't have been able to do this without my coaches, Tyler Wombles, Eric Paulson, and my brother. They're giving me so much confidence on the feet and changing me as a fighter every single day. So I'm extremely happy with the progression and the future that we're going. ครับผมตัวของเคนนะครับได้ตอบว่าการที่จะเทียบตัวเขาเองนั้นกับอย่างคอนเดอร์แมคเกรเกอร์นั้นเป็นเรื่องที่ใหญ่มากๆสำหรับเขาในการแข่งในกติกา MMA ของเขาครับเขารู้สึกว่าในครั้งแรกตัวของเขาเองนั้นมีการต่อสู้ที่จะค่อนข้างระวังตัวไปหน่อยแต่ในครั้งนี้ครับการกลับมาครั้งที่2ในการต่อสู้ในกติกา MMAครอบครัวของเขาได้บอกว่าโดยเฉพาะน้องชายของเขานั้นได้บอกเขาว่าตัวเขาเองนั้นวันนี้เราจะมาแสดงสเตทเมนต์เราจะมาแสดงให้ทุกคนเห็นตัวของเคสเองก็เลยมีความมั่นใจมากขึ้นและเขาอยากจะขอบคุณครับอย่างแรกครับพระเจ้าครับอย่างที่2ครับอยากจะขอบคุณทีมของเขาที่ให้การสนับสนุนของเขามาโดยตลอดครับ Good afternoon. Congratulations for the win first. Okay, I would like to ask you, it's your second fight in MMA, second win. Congratulations. Can you highlight some points of evolution that you feel and you have seen already from your first fight to this one? And what else can we expect from you in the future in MMA? คำถามนี้นะครับเป็นคำถามที่อยากจะถามตัวของเคนนะครับผมในเรื่องของการที่จะมาต่อยในกติกา MMA ครั้งที่2ในครั้งนี้นั้นครั้งแรกกับครั้งที่2มีความแตกต่างกันอย่างไรบ้างและในครั้งที่2นั้นเขามีความมั่นใจมากขนาดไหนก่อนที่เขาจะชนะครับผม I think the main thing was just really, trusting in my abilities. I think in the debut, it was a little bit of unknown, and this time around, my confidence and everything was there, along with the intent, to really to bring it out. My coaches put so much work into me. The combo that we finished, or at least the combo that knocked him down today was combo. We were doing it in the back room right before countless times. High, low, over, right? So it's just trial and error until you get to a point where there's no more errors, right? Yeah. ครับผมตัวของเคนนะครับเขาได้ตอบว่าการที่เขาสามารถได้รับชัยชนะในวันเสาร์นี้นะครับผมเขามีความมั่นใจ 100% ครับเขาก็อยากจะขอบคุณโค้ชของเขาครับที่คอยสอนเขามาโดยตลอดสนับสนุนเขามาโดยตลอดและท่าที่เขาสามารถใช้ทำคู่ต่อสู้ของเขาลงได้นั้นเป็นท่าที่เขาฝึกมาแล้วหลายๆหนครับ One more question. Kade, I'm from Brazil, and we all there love jiu-jitsu, and we love your jiu-jitsu. Fala, galera. I would like to ask you to leave some message for us Brazilian fans that follow you and your jiu-jitsu career, and I expect you to see great time in MMA as well. ครับผมคำถามนี้นะครับเป็นคำถามที่อยากจะถามตัวเคสครับผมว่าชาวแฟนๆชาวบราซิลนะครับผมก็หลงไหลในตัวของเคสอย่างมากนะครับอยากถามว่าเขามีอะไรที่อยากจะพูดถึงแฟนของเขาในชาวบราซิลหรือเปล่าครับ We got so much love for Brazil, estamos juntos, a lot of my friends, teammates, a lot of my mentors, I'm obviously most Brazilian growing up and such a massive influence on my life as far as jiu-jitsu, it's pretty much the biggest part of me. And so massive thank you to all the Brazilian supporters and fans and all the fans all around the world. Muito obrigado. ตัวของเคสนะครับเขาได้ตอบว่าเขารักเมืองบราซิลมากๆเขามีเพื่อนแล้วก็มีทีมเมทอยู่ที่บราซิลมากมายนะครับและการที่ได้ใช้เวลาในบราซิลนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งของตัวตนของเขาด้วยครับ Okay, we got one question for Jackie Buntan.
What can you say about Anissa Mexen as an opponent? Yeah, Anissa's a legend in the game, you know. I remember watching her when I was still in high school, so it was a very big fight, very big opportunity. But that's the type of fight I wanted, especially for the belt. You gotta beat the best to be the best. You know, I didn't take her lightly, didn't underestimate her at all, but going in there, I felt so confident. I felt like I was the better fighter right before the round even started, to be honest. ครับผมคำถามนี้ครับเป็นคำถามที่ถามแจ็คกี้ในเรื่องของความคิดเห็นของเธอต่อคู่ต่อสู้ของเธอครับอนิสาเมกสันเธอบอกว่าตัวของเธอเองนั้นได้เติบโตมาได้ดูอนิสาเมกสันเป็นไฟเตอร์ที่สุดยอดมากๆคนหนึ่งและการที่จะได้รับโอกาสอันยิ่งใหญ่นี้ก็ทำให้เธอนั้นรู้สึกดีมากๆครับตอนที่เธอนั้นเดินเข้าไปในเวทีครับเธอมีความมั่นใจมากๆแต่ว่าไม่ได้รู้สึกเหมือนดูว่าตัวอนิสาเมกสันนั้นเป็นรองแต่อย่างไรแต่ตัวของเธอนั้นรู้สึกว่าการที่จะเข้ามาชิงเข็มขัดในที่นี้นั้นคุณจะต้อง beat the best to be the best ครับ Sorry, Jackie, I had another for you. Forgot to ask earlier. I know you don't want to think about your next fight already. You want to enjoy this one, but realistically, who do you think is going to be your first challenger? Do you want that rematch with Smiller and Muay Thai as well? Are you going to go after that belt? ครับผมคำถามนี้ครับเป็นคำถามที่อยากจะถามตัวแจ็คกี้นะครับผมอยากจะถามว่าในครั้งต่อไปครับเธอนั้นอยากจะป้องกันเข็มขัดนี้จากใครครับ Yeah, I think the strawweight division, both Muay Thai and kickboxing, is still building. I feel like there needs to be clear rankings. But yeah, next year the goal is keep defending the kickboxing belt and go for the Muay Thai belt and hold both belts at the same time. ครับผมตัวของแจ็คกี้นั้นได้ตอบว่าในรุ่น strawweight ครับตอนนี้นั้นยังมีนักกีฬาไม่มากและเธอยังคิดว่ามันจะต้องมี ranking ที่เหมาะสมมากกว่านี้ก่อนของตัวของเธอแต่ตัวของเธอเองครับพร้อมที่จะป้องกันเข็มขัดนี้ไม่ว่ากับใครก็ตามและพร้อมที่จะไปเอาเข็มขัดมวยไทยด้วยครับ This question goes again to Jackie. Is this the biggest moment of your career? Yeah, I think so. You know, first world championship fight, and I became a champion. So yeah, it's definitely the biggest moment of my career, but it's the first of many. ครับผมคำถามนี้นะครับถามตัวแจ็คกี้ว่านี่เป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดหรือยิ่งใหญ่ที่สุดสำหรับตัวเธอละไหมเธอบอกว่าใช่ครับผมการที่จะได้เข็มขัดใน One Championship นั้นเป็นเรื่องที่ใหญ่มากๆแต่นี่ครับเป็นก้าวแรกแต่จะมีต่อจากนี้ให้เห็นอีกครับผม Kate, I've got to ask you, Mikey Musumeci has left One Championship. Could you just give us some of your thoughts on that as well? ครับผมคำถามนี้ครับอยากจะถามตัวเคสครับในเรื่องของการที่ไมกี้ครับเพิ่งออกจากวันแชมเปี้ยนชิพไปตัวเขาคิดยังไงบ้างครับ Yeah, you know, obviously that's a pretty big bummer, you know, especially with, I thought for sure we were going to get that match coming up here in the future. Unfortunately, that last one didn't turn out, and, you know, I think he had some injuries going on, from his weight cut or whatever for the rest of this year. So I was thinking next year we were going to get it going for sure. And, you know, I was bummed to see that he left the platform. You know, I don't really see where else he's going to go to, you know, as far as, you know, One Championships to me is you know, not only just the highest level, but, you know, it's the most opportunity, you know, so we'll see where Mikey goes from there. I wouldn't be surprised if he ends up coming back. ครับผมตัวของเคนนะครับได้ตอบว่าตัวเขาเองนั้นรู้สึกเสียใจอย่างมากครับที่ตัวไมกี้นั้นไม่ได้อยู่กับวันแชมเปี้ยนชิพแล้วตัวของเขาเองนั้นเชื่อว่าและยังคงมองอยู่ว่าวันแชมเปี้ยนชิพนั้นเป็นโอกาสที่ใหญ่ที่สุดและเขาไม่รู้เหมือนกันว่าตัวไมกี้นั้นถ้าออกจากที่นี่ไปจะไปที่ไหนและเขาก็ยังเชื่อว่าตัวไมกี้มีวันกลับมาที่วันแชมเปี้ยนชิพเช่นกันครับ When's your brother going to come over to MMA? อยากจะถามเขาว่าพี่ของเขานั้นจะมา MMA เมื่อไหร่ครับ He is, I mean, the guy has like however many torn ligaments in his knee, and he's still trying to box me before. And I'm like, relax, you know. He's ready tomorrow, you know. He just got to make sure his body's physically ready, you know. So I'm kind of in the same boat. We're gonna spend the rest of this year just recovering, fixing our bodies up because we're starting to get run down a little bit, you know. So try to fix up the bodies, and next year, both my brother and I believe we're gonna make some really big statements in MMA and Jiu-Jitsu. ครับผมตัวของเขาได้บอกว่าตัวของตัวของไทยริทัวโรนะครับผมก็ยังรักษาอาการบาดเจ็บอยู่นิดหน่อยเขาอยากจะใช้เวลาในช่วงปลายปีนี้ครับในการพัฒนาตัวเองแล้วก็รักษาตัวเองจากอาการบาดเจ็บแต่ที่แน่นอนครับในปีหน้าตัวของเขาไม่ว่าจะเป็นเคสหรือว่าเป็นไทยริทัวโรนั้นเราจะมาสร้างปรากฏการณ์ให้คนได้เห็นแน่นอนในปีหน้าครับ Guess this may be for both of you. I'll ask Jackie at first. You know, two champs from one, both living in California, I believe.
one's going to the US next year. How about an event in California? ครับผมอยากจะถามตัวแจ็คกี้ในเรื่องของว่าโอกาสที่จะได้ไปป้องกันเข็มขัดที่แคลิฟอร์เนียครับผม Yeah, born and raised in Cali, and I was bummed, I thought this was going to be in Atlanta, but hopefully next year there's more US events because I'd love to get my whole family, all my friends out there, all the good energy, and just put it on for Cali. ครับผมตัวของเธอนั้นได้ตอบว่าแน่นอนครับเธออยากจะป้องกันเข็มขัดของเธอถ้าเป็นไปได้ในที่เมืองแคลิฟอร์เนียด้วยเพราะว่าเธอเติบโตมาจากที่นั่นการที่จะได้ป้องกันเข็มขัดตัวเองในประเทศสหรัฐอเมริกานะมีความหมายอย่างมากต่อตัวของเธอเองเพราะว่าเธอจะได้พาครอบครัวและเพื่อนๆของเธอไปดูด้วยครับผม We'll go ahead and make sure when that Cali event goes down that it's going to be her title fight and then hopefully the title fight for MMA next year double champs. Yeah, let's go 2025 double champs. ครับผมตัวของเคนั้นก็ตอบว่าเช่นกันครับเขาอยากจะเห็นการป้องกันเข็มขัดที่เมืองแคลิฟอร์เนียครับและหวังว่าจะกลายเป็นดับเบิลแชมป์ในอนาคตครับ yes คำถามนี้เริ่มที่เคสแล้วมาถึงแจ็คกี้นะครับในฐานะที่เคสเนี่ยเป็นแชมป์โลกเหมือนกันแล้วทีเนี้ยทางแจ็คกี้เป็นแชมป์ครั้งแรกตัวเคสเองมีอะไรจะบอกแจ็คกี้ไหมในการได้ถึงครั้งแรกของเขาครับ This questions go to Kate as a world champion and this is Jackie first time being world champion do you have any advice for her I mean, that's a completely different world. I don't have too much to say than that. Only advice I'm gonna say is enjoy her win. Enjoy it, and nothing, no rush to rush back. Looks like you didn't take too much damage, so it looks like you're about ready to go again. But yeah, enjoy the win, and I'm super stoked for you. ครับผมตัวของเคนนั้นตอบสั้นๆมากก็ขอให้เขานั้น enjoy ครับ enjoy กับเข็มขัดนี้แล้วไม่ต้องรีบร้อนทำอะไรทั้งนั้นและดูเหมือนว่าเคสตัวของแจ็คกี้เองนั้นตัวของเคสได้สังเกตว่าตัวของแจ็คกี้นั้นไม่ได้รับแดเมจมากในไฟล์นี้ด้วยครับผม We got one more question for our two athletes. One more question. See, what's your voice? The elephant in the room, yeah. It was like 2 days ago. I fell asleep with like the AC on and the fan on high. I didn't even realize I was on high. It was just blowing straight into my face, and it doesn't even hurt. But when I woke up in the morning, my voice was just gone. And for the past 2 days, it's been gone. It's been super frustrating, but we're getting through it. ครับผม A lot of hot teas. คำถามนี้ครับถามตัวของเคสครับทำไมเสียงหายตัวเคสครับบอกว่าเมื่อวันก่อนครับนอนที่โรงแรมแล้วก็เปิดแอร์แรงไปหน่อยแล้วก็ตื่นขึ้นมาก็เสียงหายไปครับผม Okay now I would like to thank both of our athletes up here please give a round of applause for Kade Ruotolo and Jackie Buntan